Oh, ma tama mwẹ vbe a ru owa ban, eh? Mẹ rre yan. Okay. Ya kpa worry ATM gue mwẹ, ya withdraw bank ni rre na. Okay, wa use ATM. Ọmọ. Do ẹse. All right. Ẹko. I ma ye rhọkpa. Wa ma ye rhọkpa. So, kọye. I ma ye rhọkpa. A i ma ye rhọkpa, iye wa khian ladian. Iyayi, ọ da oyi gue wẹ kede na. Oh, God forbid. Wẹ judge. Kọye. A mu ẹre ye ve, ukpọn abayọ. Ije dino, ije, ije, ah, ije, ije, ima yo, ima yo, ima yo. Ah, ah, anything. Yeah, yeah. Chair. Oh. All those ones. Koyo, how far? I dey o. Ọbokhian. Eh, Koyo, okay. My dear, and later, you want to do rest of it, eh? Later, go rest of it, mo. Mo, okay, dear. Ido ya musi. Mi aje. Neighbor mwẹ nọ. Neighbor wẹ ma? Wẹ mẹ gbọn wa vbe wẹ ma na tama mẹ. I gu solve. Ibẹghe, ya, ya, ye solve wa solve. Ọ de be yi ban o. U ye vberriọ. Wẹ gu ẹgbẹn ne te wa like ẹre. Wẹ be. Ebe na, ẹ wa vbe rẹn ebe sẹ yi. I wa ebe. Ebe na mi ya o. Iyẹn wẹ na mi ya o, ẹ plus one plus two minus three plus four, I ya ba wa. University ọ ye wa ebe, u gu ya solve maths, solve English. Kiri vbe sẹ vbe gie mẹ. Ọma, ya ta ma kherhe. Tẹmi wa like, yo ya wọn ni san. Wẹ ma lele. Irẹn u yan tẹ ma tama mwẹ. Wa wẹ na hiẹn ẹgbẹ na. Ẹ ma yan wa na. Iya yọ sẹ mwẹ vbe owa. Wa ru owa. Oh, I remember. Ẹ wẹ mẹ si miẹn vbe parlour vbe ẹdẹ. Mẹ wa nọ. Eni mwẹ Osayo. Eni mwẹ Ifuẹko. Ifuẹko. Ẹ, ọ gele ta Ifuẹko ati vbe ẹdẹ. Ma iya yọ sẹ mwẹ gu wẹ guan sha. Ekpa na khin vbọ. Ke I wa miẹn wẹ parlour vbe ẹdẹ rẹ. I na wa wẹ mwẹ wẹ. I na ma vbe ne a ya gu wẹ guan ẹ. Na ẹ ni ẹ na sikẹ wẹ ni. Ọ mẹ te gu wẹ guan. Ọ khama mwẹ, sokpan ya guan nọ. Yeah, yeah, you are right. So, gia mu wan go somewhere na mu talk now. Right now, I wa dey busy, je mẹ gie mwẹ. So, mẹ ke ne mi. So, I khia mẹ obọ. Okay, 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 okay. Beg you, beg you, ọmọ wọ. Ya you my phone, sha. Oh, yeah, no, no, you can give me your contact. All right. Yeah, anyway, Ifuẹko, abi? Ifuẹko, eh. All right. Yeah, I will give you a call, eh? Dobọ ẹre dẹ. Me and do. Iyo. Yeah, mẹ kebi. Ifuẹko. Aja dẹ. Iye mẹ kẹ ya rre. A ma rre nẹ. Mẹ te wẹ i rre. A ma rre nẹ, rre ọna nẹ. Ìyẹn u khian fọkọ. Mẹ ra nẹ siẹ. Enu ta na. Ọmọ. Fuẹko. People, you fresh here. Let's see. Hey. Where's your mama? Eh? Hey, kọ. A ka le mwa sunu. Irọ nọ. Eh, afa. Irọ. Vbe na ka, vbe na wa ka ka nẹ nia. Ẹyẹn. Ọghe de na. Upa ẹko. Ta ẹse de na ghi vbe. Iya nẹ, iya nẹ. Ọgọkpa. Ẹghẹ vberriọ, ọ bun codeine, Korea. Iya nẹ. U ta ẹse nian, do vbe de na ghi vbe. Ukpa, ukpa, ukpa kan, ukpa kan wa mi dẹ. Ukpa wa ye wan yan ara, ọghe de na ghi vbe. I want strap. Ẹgbẹ. You play too much. Again, you. Mudia! Where you dey? You mean now? Where did you know? Where did you know who? You mean now? First day. Wa fa ru mwẹ. Eri ọkẹ a. Say first day, I don't mention first day. Ya re only came ya re vbe do ya ọvbe na. Oh, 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 oh. Iye vbe tu joke. Ekhue mu wẹ. Oh, mẹ to, ọmọ ma ye. Eh, iri ọmọmọ. Eh, fuẹko joke. Mudia, Sega, vbọ khin na yi? Vbọ ya de yi? Uwẹ gele mi nẹ. Ẹ o, I ma mi nẹ. I gha rre vbe ẹdẹ ọvbehe, ẹ yo mu, ya wẹ I ghi ru ban. Ya rre vbe ẹdẹ ọvbehe, vbene ọ khọn vbe uwẹ, ya vbene ọ wa khọn wa vae, ya gu mwẹ vbe ẹdẹ. Vbe ọghẹ na ẹ o, ọ fuẹfu wẹ. Uwu miẹn na. Uwu, sẹ wẹ wu. Na ya do a khian. Eh? Ẹ na. Ẹdẹ ọvbehe worry. Fuẹko. Sega. Ya rre vbe ẹdẹ ọvbehe, ẹ nẹ gba ẹre. I ma mu egbe rre, ẹdẹ ọvbehe ya mu egbe rre. U ma trust mwẹ? Na I khian. Baby. Koyo. Nwa nwa ni. What's up? Ya wọn wo wo. Eh, okay. Nwa nwa ni. Baby. Ya wọn le. Abi ni vbe mọti guẹ? Ma ko wọn guẹ. Baby, baby, you know. Ìyàwó náà yìí. Love one thing. Tó bá yan. Ẹ̀yin náà rẹ̀ wà. Arẹwà yìí. Oh, baby. Èyí ayé rẹ náà. Èmi náà wà má bẹ̀rẹ̀ náà. Àá yọ kú ẹ. Bros, who is scarce? Pẹ̀lẹ́, àkóyọ. Ugba wẹ wa mose, ọsẹ wa ya vbe gu ẹ. Oyọ. Go. I decide now. Pẹ̀lẹ́. Go. Ọsẹ mwẹ, u ma wan yan. Eh, wẹ si, ẹ te mu bu ẹrun da ni o. Eh, ọ wa ya, no problem. Ọ wa ma. Eh, girlfriend ọsẹ mwẹ. Okay, girlfriend. Meet Ogbe. Wow. Nice to meet you. You're welcome. Yeah, kobo na sheki. Where are sheki? Eh, Imade, wẹ wa mwẹ egbe ọse ne ọ mose vbenian na. Gba wẹ wa ye wana wana. Erriọ akpẹ ya wa ta. Erriọ wa shẹ. Ana sẹ gele wa mose. Eh, la, Imade, te oni miẹn. Mẹ. Wẹ ya miẹn Ogbe ni. Ọma. Eh, wa na rọ, Ogbe wo ya miẹn. Like this. Ide o. La, ya meeting, committee number wẹ. Ma ni ke na ya, eh. No problem. No, no problem. Eh, ma vbe a chat vbe WhatsApp. Okay, wa lẹrọ. Watch your WhatsApp status and all that. Are you pictures now? You know you and, eh? All right. Cool. No wahala. Almost. Wow. Oh, no problem, na mẹ na wa tie mẹ ladian. Dede emwi rhọkpa. Emwi ne I wa tie wẹ ba, ọ gha re ọdọ ọvbokhan okhuo ni ọ si wẹ ni. Ẹ i tie wẹ ba. Ma wọn sẹ mwẹ wẹ na tie mẹ adigbo, bọ na wa rhie evbare ẹmwẹ ne u rre. Lahọ ghẹ gui, wẹ vbene ọ ye ẹre na. A do wẹ dobọ vbe wẹ wọn sẹ mwẹ, ọmọmọ wẹ ma vbe khin. U wa ta obọ obọ ni gie wẹ ghe ọre, u na vbe tie mẹ ladian. Ẹyẹn wẹ ọmọmọ, iyẹn wẹ I gha sẹtin gu ẹre guan. Sokpan I gha dobọ ye vbe gu ẹre guan vba ni, ọ khian ye vbe tama ruẹ. So, wẹ khian ye vbe wẹ the finish up. You understand? Ọ sẹ na tie. Ọ ma dobọ ẹre ọni wa tie ẹre, emwi na ye mẹ ya gu ẹre guan, dọ mẹ i ku egu wẹ sọsẹ. Wẹ sẹ. I know you're in case you need. No, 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 I'm okay. Okay. Wẹ sẹ. Ọma, no problem. Oh, baby. Hey, hey, baby. Yeah, wala. Hope no problem. Okay. All right, so you do. Okay. Ah, wa ghẹ sẹ vberriọ ni na, wa dọ ẹre. Wa vbe ọgbẹ water eva. Okay. Fine girl. Ọ vbe sẹ vberriọ ni, ọ kevbe si ọvbe. No problem. Ah, no problem. All right. Lahọ, eno ya mwẹ ya tie wẹ. I ma wẹ na do miẹn wẹ, na do gha gbe yo, do gha gbe rre. So I just need to go straight to the point. Te I wa wẹ mwẹ wẹ, ọ ya mwẹ wẹ na tie wẹ mwẹ. Bros, wẹ gberra level ni nẹ na. Do one night stand wa gualọ wa hama. Ẹ nu wẹ ta ra. Yo, ẹ only one night stand. Ọkpẹn ni ke gualọ okhuo nọ, egbe okhuo nọ ye vbe wẹ na. I wa ọni, egbe okhuo nọ ye vbe wẹ na, ọ ye ọni ye ye owa zẹvbe ọvbokhan mwẹ. Ọ ya mwẹ tie wẹ, te I wa mu egbe rre. Are you for real? Yeah. So, wẹ vbene mẹ ru na? Ẹ vbe nọ wẹ, a yọ ọmọ yo mwẹ, ẹ i yẹn na ma ẹdẹ ọkpa. Okay. Ya tie ọni a mwẹ contact wẹ so that I ghi na call you so that we talk more about this. All right, no problem. 081. 081. 52. 52. 175. 175. 333. 333. All right. Okay, no problem. All right, bros. Yeah, I will give you a call. Okay. Bros. Mẹ tie ruẹ wẹ ne I gu ruẹ guan. Abẹ. O, mẹ ma khọ ọmọ ruẹ mwẹ. Kevbe mẹ vbe gu wẹ wẹ, wẹ vbe ọmọ ne ọ vbe ruẹ mwẹ. Wẹ ne I wa khama wẹ ruẹ mwẹ wẹ. Wa like wẹ, wẹ ne ima gba ọse. Ma rhirhi ta. Iya. Ọ vbe mwẹ ẹghẹ ne a ya khama ọmwa wẹ ọmwa ma late, ẹ late nian. Emwi good te, gbẹdẹ a nọ gberra, mẹ ko yọ sẹ uwẹ. Ọghe ọse mwẹ ni? Ne ọ sẹ mwa vbe ẹdẹ. Ọ ma miẹn nian. Ọ ma miẹn. Gele. Yes now. Mẹ ma khama wẹ ma wẹ gba i, wẹ na ni, wẹ ma vbe khama, ọ ma rẹn. Ọ vbe gie ọvbehe. Kakabọ na wẹ nian. Ọnii de ma uko yọ. Gele. Hey. Hey, enu uko yọ ni nian. A i wa la owa na ya vẹ. Eh? Eh? Ọmọ. I wa mu wẹ o. Mẹ wa ya wa sẹ uwẹ wa khian, gbe wẹ mẹ nẹ. So, mẹ ya lẹ moto ba nọ. Ya ka wa ya wẹ nẹ, because eke ne mẹ sẹ uwẹ rrie na, ọ ye rre kherhe, mẹ ka wẹ nẹ, wa na kherhe. Mẹ wa ya wa sẹ uwẹ khian. Mẹ ka wẹ nẹ kherhe. Eke ne mẹ ye sẹ uwẹ rrie vbe na. Unu wẹ wẹ mẹ vbe owa ma wẹ ma wẹ mẹ. Inu ya ye egbe ya wẹ mẹ na. Vbene I rinmwian wẹ sẹ ban, na vbe wo gba. Ghẹ ototọ rẹ ya ikhian emwa na, vbene I rinmwian wẹ sẹ. Ah. Ọnii wẹ wa guọ shi na. Wẹ na gbe wa. Wẹ ma vbene ọ ye, ne u na okpia nọ si. Nọ ye wẹ. Ẹ gbe do miẹn wẹ na. Ide ma sasa mwẹ si vbe rinmwian ọ si. Vbe ma sasa wẹ. Ọ wẹ na wẹ ne uwẹ do si emianmwẹ ne uwẹ do si ẹvbo do yi mẹ gbe. Ọnise, ya miẹn wẹ. U ma miẹn ne imẹ ya khian, ba te imẹ yan kan. Ẹkun ya khia mwẹ. Ẹ, take it easy. Ọ ma do kha vbe rhie ya zin gbe, a ye bọka o, ẹdẹ gbe. Mẹ ma na rere su wẹ kpa, ma na rre ban na, ẹdẹ wa do gbe, ma na do gbe do atọ gbe. Ya khian. Don't worry, I'll take care of you. Yan o. Ya miẹn wẹ, don't worry. Oh. Ẹ worry. Ah. Wẹ sẹ, eh? I'm happy to see you. I ma te believe you are meeting you. Serious? Yeah. Where is the Henry? Yeah, real. Ha. Wow. Now you are here. Yeah. Let's get started. Okay. Let me make you wet. Like, for real? Wet. I'm ready. You ready for me? Yeah, I'm ready. Nice one. Come, come here. Babe. Come here, come here. Sorry. Ta. Iwẹ ni gu wẹ guan. Ẹmwẹ uyi igue na, ẹre nọ. Rhunmwuda kugba kẹghẹ vbene uwa vbe iye ya khọn owa na ba mwẹ uyi igue, ẹko erhiẹnrhiẹn mwẹ. Ẹko erhiẹnrhiẹn mwẹ, vbene ọ ghe ne ẹmwata, uyi igue ni nian ọ ma sẹ ọkpa. Vbene uyi igue wa kpọlọ ọzọ ni, wẹ ya wa mu na sẹ oghẹ, I na i tọ ẹre kharha kua vbe egbe. Emwi rhọkpa guẹ. Eni ya fẹ rre ne usun ne ọ yi iye gu wẹ gbe ẹghẹ ya. Ẹ, ọmọ okhuo wẹ khin. Vbene uwẹ ye na nẹ, I ya dẹghe ruẹ ọke ne ọ yin mwẹ asọn, ọ ghọghọ. Ọ sua kpa ya na wẹ ghe emwi ne I gualọ, u fi obọ ye ẹkpo wẹ yi mẹ. Wẹ vbe dẹghe nian wẹ mẹ vbe ya. Mẹ vbe do ya ọnii ghẹ wẹ, mẹ a vbe a friend ibiẹka ikhuo ni vbe ye vbe imẹ, mẹ miẹn rhie ne iran. Ne imẹ vbe a rrie ozan gie egbe iran, mẹ na vbe gualọ ne I vbe mwẹ sẹ mẹ. Ẹhẹn, wẹ gie vbe ẹdẹrẹ wẹ erha mu edede, ẹhẹn. Sokpan a gie ghe ne edede vbe rhie mẹ nian, a ya rhie vbe owa na vbe lẹ uzọla ọkpa. Ọmwa mwẹ ma vbe gbe ima. Iyinmwẹ mẹ ye, ọtẹn mwẹ ọvbokhan, lahọ. Ẹn? Lahọ wowo. U ghe vbe ẹdẹrẹ na, u zigha ya rrie ọghe uyi igue. Iye rẹn. U kere ọ na suẹn nian khama wẹ, owẹ mwẹ ọ degbọ na tue kua. Ẹ na kpolẹ kua ekẹn lahọ. Ẹ tu vbe rẹ ma rẹn, ne imẹ na de ye uwẹ ni nian, ọ ma gie na I gha van, kọ da wẹ, irẹn ghi rẹn vbe a talọ, mẹ do gha ma wẹ, I gu ẹre guan, ọ ghe oghe ta. Vbe ma ọnii emwi rhọkpa gha ru okhuo ni erriọ, lahọ wowo. Lahọ, zọ sẹ ọvbehe, I ma wẹ ne u sẹ uyi igue ra, zọ sẹ ọvbehe. Dọni ima vbe ma rriọ, u vbe gualọ ọvbehe. Do vbe miẹn ne ọ ma sẹ uyi igue, u sẹ uyi igue ra. Lahọ. Ọtẹn mwẹ, vbe iran fẹ ne u ta, u viẹn ogbe yi. Irẹn, ya rhie ẹmwẹ ne u tama mwẹ, u te ne u bu mwẹ ya rrie, ya vbe le emwa vbe ya rinmwian iye ne iye vbe mu, ne ọ mu uyotọ nẹ gha mu mwẹ. Ọ vbe ma vbe ya rinmwian tọ. But ọghomwẹ na. Ukpẹ mẹ a la emwa na fẹrẹ. Kọe. Vbọ khin, sorry. Iye ya te miẹn. Mẹ a miẹn rre emwa tota nẹ. Iye tuẹ kọe. Iye tuẹ. Guan ghi họn. Iye lọ. Ya te miẹn ọmọ. Ọ wẹ ne iye lọ, ya bu mwẹ. Rhunmwuda, I ma emwi ne I ru ẹre ye. Ne u na mu ohu mwẹ, ne u na wa kpankan mwẹ kugba kẹghẹ ye. Ẹ na wẹ ne I la ọnii, ne I do rinmwian wẹ, ne u miẹn eke na ya bọ mwẹ ye. Sir. Ma. Ẹki ne uwẹ a do na nẹ, ọ ma nẹ. Ah. Vbene u na rẹn wẹ vbene uwa je hẹ, Wẹ ukpọmọkhuo ọkpa ni mwẹ. Uwẹ wẹ te u sẹ ma yan ima vbene a kpan sẹ gbe ruẹ vbe owa na. Uwu wẹ nẹ, I mwẹ ẹvbo nian wẹ zẹ ukpọmọkhuo ọkpa ni mwẹ. U gha wan rre, u gha ya mẹ yọ mwẹ to zẹ. Wẹ gha mọ ne ọ gele mwẹ ẹwaẹn ne ẹdẹ gbe vbe ẹko, wa rẹn wẹ usẹ ẹ i ma ye vbe owa na. Ẹdẹ ne a miẹn ẹre, ẹdẹ ne a miẹn ẹre, u wọn mwẹ. Wẹ ghi wan rre nẹ nian, ọ na ye na miẹn wẹ eban khọsẹ. U na khian ne ọ rre khọsẹ ne ovbi ẹyẹn. U ma miẹn ẹre ghi wu ghe, ọ na miẹn wẹ uyi gue ne ma ne okpia okhuo, ne ima vbe ma sẹ ẹgbọ ẹre. Uyi gue ne imẹ vbe ma sẹ unu ẹvbo ukhuarha ẹre, ọ miẹn ya zọ ọse. U na rẹn wẹ vbene ima ya rhie hẹ, rhie evbare vbe owa na, ọ sa ma kpa vbe ọsẹ. U ma sẹtin gualọ okpia ọkpa, okpia agbọn ne ọ mwẹ igho ne egbe ọkhọe ne ọ rhie ima ye usẹ rre, ne ima ye egbe kọ, ne ọ rẹn ghi ima re, ne ọ rẹn ghi ima da. Ne iye vbe uwa sẹtin dẹ yi nẹ, wẹ miẹn mu rre nẹ. Ne imẹ do deba wẹ ye ẹbo ye ikpakpa na ne wẹ gbe ye emwi ya ya gba nẹ ye otọ kẹmẹyẹn. U na wu yi guere egbe ma ọghọ. Owowo. Iye ya mi wẹrẹ o. Ayọta lu wọn vbe be ọkọ yeye a. Ọkọ yeye a. Sọ ẹ. Ma. U na wo ni wa ru wu sẹ ni yi sẹ, ni yi sẹ akhuẹ, ni ya wa mẹ mu, ni ya mẹ ni ya ya ni ya sẹ. Iye la wowo ya fi wẹrẹ ye. Iye la o. Iye ya fi wẹrẹ. Iye, obude ya fẹ ne u rhie mẹ, ya rhie. Ya rhie ye la o. Iye la ya fi wẹrẹ la o. Ke ban kpọ wa fi wẹrẹ. Baba na, baba na ye la o, ya fi wẹrẹ o. Vbe sunu na, imẹ ni wẹ dẹ. A ya ye wẹ emwi ne ọ sunu vbe owa mwẹ vbe ẹdẹrriọ nọ. Wẹ sure? Wẹ sure? Kakabọ, ẹ wu nọ nẹ vbe mẹ na. Wẹ sure wẹ ọnii wẹ mu yi? Ẹ wu, ẹ wu. Hey, afianma ne ọ fian mwẹ mu ne otọ da yi. Hey. Lasilẹ, ẹdẹ mẹ try ẹre. Ọ sẹ egbe vbe rriọ. Ẹdẹ gbe dan. Fuẹko. U mu omẹ nia, ẹ wọ vbe ta ban. Fuẹko. Lare nia. Fuẹko. Wa leave. Tell me the big outside there, man. Area where you Everybody there. Uyi emwi ne I gha khama ruẹ ẹdẹrriọ wẹ, ọvbokhuo ni miẹn vbe owa ne ọ gie ruẹ ẹdẹrriọ. Ifuẹko. Ye jere. Ọ rrie owa mwẹ. I na invite a die owa. Na wẹ ni giẹgiẹ ye odọ ni. Ne mu la wa kẹ. Ọvbo otọ gha jaba khu ne mu mẹ. Odẹ vbo? Okay, wẹ gua, wẹ gu bu ya die owa. Ita, itọ ghe erha mwẹ ne erha mwẹ ya mu iye mwẹ. Itọ ghe brother mwẹ ne ọ ya mu sister mwẹ. Ite eva kugbe ke ya fẹfẹfẹ system mẹ tobọ imẹ mwẹ system. Ita ti sin mẹ mwẹ. Wẹ yẹn kue o. Wẹ wẹ yẹn miẹn vbe agbọn. Vbene ima ru vbe agbọn na nẹ, mẹ i kọlẹ, ne ọ ba ghi vbe shebo. Ẹ i ku vbe zẹ imẹ re. Mẹ a miẹn sẹ, mẹ a tiẹn. Ọ ẹdọ. Ẹn. Hey! Ghẹ ibiẹka ikhuo na i miẹn na, erriọ iran i dia. Emwi ne wa vbe sunu da wẹ, wa vbe sunu da mẹ na. Vbene uwẹ wa ya tọ wẹ na, erriọ mẹ wa vbe ya de zẹ. Ovbi erha ọkpa vbe iyọ ọkpa ma hẹn. Na te ovbi ọkpa, ovbi ọkpa, iyọ ọkpa. Sokpan mẹ wa miẹn vbọ, ẹn. Wẹ gia give up. Wẹ gha give up, mẹ khian give up. Wẹ mẹ ti give up, mẹ give up, uwẹ tie ẹbọ ni mẹ na. Mẹ give up. A ya try, a ya try. Ya kode kode, mẹ make sure wẹ mẹ get it. A ya try. Ya give up, mẹ give up. I appreciate. No problem. I ma dey expect me a fail with them. Okay. Thank you. If you are good, I will do more than that. Emwi ya gu mwẹ na, emwi ya ne ọmọ ya ku gu mwẹ. Don't worry, I won't disappoint you. That's good. Thank you very much. Yo. Alright, cool. Yo. A miẹn wẹ later or tomorrow. Okay. Babe, how far now? How far now? I dey o. Babe, wẹ wa shine, eh? What's the secret? Wa khin wẹ, a tama uwa wa friend boyfriend agbọn, wa wẹ o, wẹ ghe gbola wa na ya friend boy, a ka balance ma na ghe. A difference rọ. I dey tell you, eh, mama, eh, mama. Really? Aye o. Babe o. You cannot disturb me. For real. Ọ wa kpokpo mwẹ. Ogbe wi na. Ogbe wi. Disturb wẹ a, ọ gu wẹ gbọrọ. Ọ gu mwẹ guan, ọ wa ya kpokpo mwẹ. Umu ne na, ọ rhie evba vbe a, the thing dey pain you. See, I'm afraid. Wẹ ya vbe boys ẹre na, I trust iran. Huh? Wẹ ya ghe ya, wẹ trust ya. Ọ ghe ogbe wi ni, I khian te ghi trust ẹre, wẹ ọsiọse mwẹ nọ. So, ọ ghi trust nọ rrọọ, I khian te guarantee wẹ ghi trust ẹre, because vbene imẹ wa je nọkpia ne imẹ a ti si ẹmwẹ na, ọ re ne ọ gie ẹre gie ẹmwẹ ni, ọ fo. I sẹtin si ẹmwẹ nẹ, a zẹ. I i ti viọ obọ ye ẹbọ. You can say that again. Eh? Eh? Vbe 21st century na. Ẹwẹ na wa trust okpia, na wa ye gbe wẹ ya wa ya trust okpia. 21st century, what's in the 21st century? Ọ ma ya wẹ ya trust ẹ na, like, vbene ọ vbiẹ, vbene ọ yọ rre, ọ give me update. So, ọ ya mwẹ ya trust ẹ, sẹtin wẹ emwi ọ ma tama mwẹ. You funny o. Okpia i wa owẹ mi, avbe iran ya 99 others ne u break up with. They know you, I mean, no se ne tama mwẹ do. Oh. Vbene ọ vbiẹ mi ya nọ rere so, ọ tama mwẹ. That's nice. That sounds good.